Dak chetong pen media personnel atum aphan kero pipar peklo. Nelitum ladak pini labangso asai hem along kachingrum lapen kachetong alamthe lahelo. Nelitum ex KSA alumni meet 9 November arni padoji pu apharmansi pini labangso asai hem nelitum reception committee ahem nelitum ingpulo. Lasi aphrangsi labangso asai hem along kapangpuji aphan nelitum kachinghon nei Doctor Tuliram Ronghang alangliphan choro, alangli vang-iklo, lapen labangso office mate asai hem reception committee alangli nangkangpupi apot alangliphan aphrangsi nelitum suri suri alangphan kachoro pipanglo. Athe alangli ning mesen pen lapen alangli same ladak aphrang ex KSA a member lo, lapen Hamren Regional Committee along same alangli sub center along same secretary keklem ta abang pulo, non abangke ilitum a chief executive member lo Autonomous Council along, lapen alangli methang mama sita labangso Inglongpho KSA along dovek klemvek damvek apotsi aning keme pen aning klarsap klar-et pen pini labangso asai hem nangpangpu apot alanglitum aphan nelitum ladak ex student hoi pen suri suri alamthe alangphan choro pajirlo. Lapen labangso amei along nai itum alohi sarpo atum do, akehai Amarsing Tisso, alangli non MP lo, alangli same aphrang labangso KSA along president mate mei pu keman kang abang lo, lapen adunthu nelitum akachinghon MLA Bidya Sing Engleng, alangli same labangso Inglongpho KSA along aphrang ladak General Secretary keman kang abang lo, lasi alang nai tong dun apot alangphan nai kero pilo. Pen apar same kopai keme ason ilitum along Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM in charge Richard Tokbi same nangchetong dun apot alangphan same nelitum choro pajirlo. Lapen apar same ladak aphrang 1959 pen non an ladak pini kachetong ajak atum president do, ajak atum secretary do, ajak atum vice president do, ajak atum office secretary do, la ex atum an klem abang pu abangpi atum ingjir atum ta do, la kadokave same dak pini labangso amei along mate laso office opening along, reception office opening along nangchetong dun apot alangtum aphan aphrangsi neli akechoro pi parpiklo. Lapen non neli kaningje kangtung abangke nelitum akemang alam, nelitum labangso Karbi Student Association Alumni Meet kepiji pu akemang alam ke lapu helo. 1959 pen labangso KSA amang kapathek kalitang Gandhiram Timung secretary, lapen ason nasi Pratap Chandra Tokbi alangli president lo. Alangtum labangso KSA amang kapathek pen ajok pini non an labangso Karbi Student Association pen penang an society along amoi arpum ason plangsi alangtum penang an kam klem ponlo, pen non an ta klem bomlang, ako klem bomjilang. Lasi labangso KSA mate non nelitum ke ex lo, halabangso KSA pen kan po tanglo, neli methang mate 1989-90 aningkan ahut labangso KSA along president iki abang lo, keman abang lo. Lasi pini dak abangke nelitum thangta klem thekthe ason lo, methang methang akam klemlo, mane politics lo, mane business klemlo, mane sakuri klemlo, setame ladak nelitum chibupe, ladak nelitum Hindu ta do, Christian ta do, lasonsi kaprek kaprek Honghari ta do, lapen ason thaksi keklem ta ason thalo, mane sakuri klem abang do, mane employee klem abang do, mane politics klem do, business klem do. Sa kadokave aphan chepangrumsi, nelitum sami khei aphan kopine ason ba klem thengpi mene, kamathasi akachingrum nelitum pado ponlo, lapen non 9 November arni abang nelitum la alumni meet dopo, halaso alumni meet dodetlote nelitum full fledged labangso KSA alumni society mate sa forum bai sa committee sengpo, hala ke permanent body lo. Lapen halaso permanent body mandetlo pute nelitum khei aphan kacherap dunji aphan, kedo dunji aphan nelitum kisuman kilo pute asai itum dengponji. Hadak nelitum khei kachingthur aphan, lapen khei aphan kacherap dun thekji aphan, politics along aphan pu kali, sa khei kachingthur aphan jongjong khei society rat aphan, educate arat atum aphan, pini ason ma osomar atum aphan, student atum aphan, kerapdun thekji mene pu. Osomar akam, ba society upliftment aphan, development aphan, society development aphan, nelitum akemang doji. Halabangso kemang ke non nelitum, pini amei along nelitum thanpon jirjelo, nelitum along non do-etlo, draft ta koribomlo, nelitum PPC le ponji ma. Lapen halabang ke nelitum ke, komane aphan kerapdun chot, komane aphan kepudunseji, komane aphan sorsaji pu aphan kali. Bonta society as a whole, kosonsi itum paphrang thekji ma. Non, say for example, non Article 244A, autonomous state alam itum non thangbomlo, longlelang. Nengkan ticket ke black puta longlelang. Lasi hadak ta, auto ta, nelitum JSA ahin besta. Lapen lason thaksi ongdung, autonomous state kehang a-party dopik, ASDC do, APHLC do, Congress do, CASCOM do, KASA atum do, KSA atum do. Lasi halaso along ta itum ex KSA society ba forum ahin pen sami, nelitum labangso, kosonsi la do-an autonomous state demand committee do-an aphan, political party do-an aphan, khei do-an aphan, organization do-an aphan, pangrumsi isivet, angbong isivet, aklai isivet pen, kosonsi autonomous state kehang kepalong thekji ma puta, nelitum labangso kamatha pon do. Pen apai sami mo le pulo, khei kesung ahut, khei keboi ahut, non jitmai itum Karbi Anglong a-boundary ahut akesung atum theklonglo, hadak tame hodo nelitum hodo tahai, chesong do tahai, lamthe pidun tahai. Lason thaksi itum kaprek kaprek do-olang. Lahei along ta nelitum cherapdunji aphan nelitum si dolo. Nelitum methang methang, pini political along chepaman nangji aphan kali. Nelitum personal gain aphan nelitum kali. Kosonsi society as a whole, nelitum kosonsi parjap thekji ma, pangtui pon thekji ma, paphrang pon thekji ma, labangso alam mathasi, nelitum laso ex KSA andak nelitum kachingrumpo, ba kachingrumlo. Lapen ladak nelitum along, nangtum theklonglo. Labangso Inglongpho a-KSA along kechari pon atum, paphrang atum, dak non CM keman ta dolo, EM keman ta dolo, SC keman ta dolo, non MP keman ta dolo, DC keman ta dolo, SP keman abang dolo, lapen ADIG ta keman abang dolo, lason thaksi dolang. Aber abang asakri kan dolang, mane agriculture officer do, mane OC do, mane inspector do, lason dopiklang. Lasi la kadokave nelitum pangrum penpo, chingrum penpo, nelitum labangso asong athu pensi, nelitum Karbi akhei aphan isi apex body asonsi kachemansi kamathalo, lapen ladak komane kacharbo, khei angbong sami kacharbo, pen do community, bidi sore, kepachoidunji, kepangsamdunji, kethandunji, kemumdunji, kapedunji aphan sami ladak nelitum kabor-i pondun.